Panorama Cruise, sponsored by Vakil 20. Breaking news. I wan talk truth o. Mock news wan talk sense o. I wan open mouth again o. To dey search for the truth. Mock news na the place. Breaking news. Barara no dey look face. Mock news no dey look face. Truth to truth, talk well well. Bad politician run well well. Breaking news. Fake pastors run well well. Barara mother their case well well. Barara wan open mouth again. Breaking news. Shebi you dey ready to listen o. Mock news wan talk o. Barara wan open mouth again. Barara tell them truth o. Yeah, my people, na there another day don reach again for another strong mock news. I mean, they call Piri Para Panti Nyakwata Nyakwata Kpogida Kpogidi Gbugbu, aka Parara One of Africa. Agboko the Maggi, na the first person to buy Maggi today. When you cook with us with the, we can di Maggi, we do it for now. Na see finish, na make good morning turn out for an operation we get do. I mean, the animal dey waka like this. You know what I'm saying? Oyin àti ẹyin ṣó. One minute. So today mock news is not a small mock news, but it's a very big mock news. I just say make I thank all mock news fans. We don finally get our own studio now. For the past how many months, how many years now, we dey try put things in order, but everything is fixed now. I know say for the past how many weeks now, I no dey read mock news like that. Una dey wan vex for me. No, I'm back now. So from this week going, I wan catch Joshua. I wan catch Joshua Osho. Mama, we'll go straight to the reason why we are here. No time. Okay, bro. August 1st here, no be small celebration people dey celebrate. I no know say na be the day wey dem dey celebrate Bobby. You understand? International World Bobby Day. I no wan use something call, if I call am now, cause you don, you understand, Bobby. They say that they celebrate am from every year, na they celebrate am, and over 120 something countries na they celebrate World Bobby Day. That day na awareness to let people know say Bobby is good. No be is good for men o, because as I dey talk about Bobby now, una don dey say, they say Bobby e good for children, and make we try to dey read am, make all these women dem, I wan came out Bobby. Because some of una no dey gree dey give the children Bobby. And they say if you give birth from that period wey you take give the pikin, wey you take bring her come to 6 months, it's compulsory for pikin to, you understand the one month na so no also, because Bobby dey make pikin dey strong, so that if sickness dey come, you know, also kuna, one na also kuna, you go dey fight all those sickle cell, I mean, e correct like that, go dey fight them. Because some children wey una born now, wey dey sick here, sick here, I wan make kai Bobby. Even some president, any small thing, they don sick, they don go UK, even how many president na the Bobby. So they dey beg all women, abeg, give your children Bobby as you born them, at least 6 months. If you wan do 1 year, 2 years, or you know when. And men, please, I know say the Bobby sef, una still like am, but if the, na the, for the pikin, allow the woman to give the pikin for that 6 months. Mary, are you know, Bobby na. You understand? The same Bobby wey they give pikin, you see say your wife just born o. 3 months, 4 months, you dey answer say, "Ava, you don strong, you don strong. Hey, you suppose strong by now." Give the pikin chance. Na pikin get am. Na let me dey read am. And pikin wey no dey suck Bobby, they say e no dey make am dey dey well. Oyi nutrients, nutrient. Una know wetin I wan talk. You understand? And women, you fit get belle, allow your husband, yeah, so that he go prepare the way for the pikin for that time. What's I wan hear well? Because it's good for men to do it that period when you get belle. I dey teach, this one na doctor work. I no even support teach you now. You understand? Give am to them. No be say I dey among people wey dey may suck, you understand now? Straight action anywhere. You understand now? So they say if you get belle, allow your husband to prepare the way for the upcoming, you understand, upcoming to vandalize, so that when the pikin come, e no need to carry, you understand, you see dinner, go carry, so na omo na so, so kure, omo na. So every August 1st to 7th, na word for children, not be for men, because emi here dey okay na una mouth. Any small thing, ama mi Bobby, mi tete, ama go. Stop it. Give it to the children. But mo go straight to other news, no time. Some of una dey bring children to this world without say una no get how to even take care of children, and e dey cause a lot of problem. For the past how many days now, na small children now can commit suicide. No be even big people, small children na dey hang themselves, na dem dey kill themselves. Wey dem say small children, no be from 20 o, from 13, 10 years, na dey hang themselves, dey die now. The source of hanging, we no know whether na the movies dem dey watch o. I no even know wetin go kill small children. So na let me dey talk to parents. For Nigeria here, Nigeria, one small girl, 13 years, hang herself die. Those of you who never watch am, oya, regardez là-bas. Off Lucky Way Road in Benin City, the Edo State capital, on Saturday afternoon, in small groups discussing the news emanating from number 6, where a 13-year-old girl, Precious Iwezoa, had earlier in the day allegedly hanged herself. Around to 12, after 12, that's when I take enter house from church. So immediately I open gate, I sight chair with the rope and the dead body. So me, I didn't know what exactly happened. I was shocked. So I just started shouting the grandma because I know she's the only one in the house. Hey! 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 The paternal grandmother of the late Precious, Mrs. Janet Ohioma, is said to have brought her up. She's the mother of the woman with whom she and Precious had been living since 2017. Precious's mother is said to have died when she was 2. Her father lives elsewhere. One woman say, "Mama, Mama, wetin you do Precious? Precious dey outside." Hey, I think say e enter because of you don first run before. E don reach 1 year and a half. This boy na help us catch am for outside. Na I come come. Wetin? Light no dey. Fire na e come dey. Wey you dey call me say make I come see Precious. Na I see am. I come fall. The police arrive the scene and take the necessary action. The Police Public Relations Officer, Edo State Command, says the command would look into the circumstances of the death. The police have removed the body to our hospital, our clinic hospital at Ikpoba Hill and deposited for preservation, while investigation is on to unravel the cause of her hanging herself. It is sad for me reporting that a 13-year that have just started, have not even started life, that is hanging herself for reason only known to her, because there was not any suicide note, and observing the body, for now, I can say there was not any foul play. She actually hung herself. Police also advise parents and guardians to always closely observe the mood and actions of their children and wards. Jessica Olubuse, Channels Television News. One minute now. Small pikin hang himself. For Kenya, the same thing still happen. Those of you who never watch am, regardez là-bas. Leaders in Molo now want the Ministry of Education to look into the mental health in schools by establishing guidance and counseling sessions. This comes in the wake of increased suicides among school-going children. These calls were hammered home during the funeral of a 10-year-old who died by suicide last week. Leaders have challenged the Ministry of Education to ensure that teachers and learners are in the right frame of mind to deal with the pressures of, rather, the academic and socio-economic pressures brought about by the COVID-19 pandemic. Hata nafikiria dakika 10 zitakuwa mingi sana kwa sababu nitakuwa Tuko na machinery zote, ijulikane ni shida gani iko na watu wetu wa Kenya. Kama ni depression, watu wetu wasaidiwe. Kama labda wanahitaji counseling, afadhali hata serikali iweze kuajiri watu wengi wa kufanyia watu wetu counseling, ili watu wetu waache kujiua ama kuuana ovyo ovyo. Tunataka sana ministry iweze kuangalia how best wataweza ku reorient hao watoto wenye wamekaa nyumbani for more than 1 year, ndio waweze, hata kama ni kutafuta mwalimu mmoja ama ku recruit another psychologist ama mtu mwenye ataweza kuongelesha wanafunzi. na wawape mawaidha na wawakaribie, kwa sababu we are not ready to lose children when we release them to school. Omena, emo kina ke hang your man, we no know wetin dey cause am. So I wan just beg parents. If you no fit take care of your children, no go born them like step one, like staircase. Number one, number two, number three. If one no blow, one go blow, na go help. That time don pass. Life is programming. If you no fit take care of pikin, no bring am come this world. This one no be government fault, na your own. Because later, everything una go born 10, born 20. Una go dey put am for government. Small children na dey commit suicide. Don't be say dem never reach 18. Dem never even know wetin dem call life. Even na, I even go be, hey, I even go do eware. Dem no even know, na dey kill theirself. That means dem come pass 18, come no heartbreak join. That means na speedometer. I can't dash it the oba. So I dey beg parents, please, always dey talk to your children. Ask them wetin dey do you. E go help, because some of the things no be about God or devil. Some of the things na we. We just need to advise our upcoming youth them wetin dey do una. And youth, please don't kill yourself. You kill yourself, go, you do yourself. Anything wey dey do you, look at your, if your man, your partner dey do, look at your neighbor with one eye. If you go fit tell am, tell am things. Speak out. You understand? Your helper dey close to you there and you dey look for am. Go straight to other news, no time. Wey we dey tell African leaders make dem do this continent well. Enijo, they say Nehi Kaba. Dem dey busy, dey buy things for Dubai, UK, Canada. Una dey begin to dey lutalize. Now this generation don worst pass even our own. The upcoming generation now, the thing don dey affect them. I see this news, the thing touch me. And this is a disgrace to all African leaders, especially Kenya. One 16 years old boy wey never fit pay school fees, and the boy get love for school. E don do tire beg, tire money no dey. Now e come dey hawk e kidney, wan sell kidney. Or no see cheap kidney just to pay school fees. I watch this, this thing touch me. See wetin Africa don dey turn to. Small boy like this. And e go no shake pable run. All the logo logo and the intestine dem. All you go no share. Say anyone wey fit sell spy go dey alive. And anyone even sell high, say because say no, na kidney dey good. If you sell kidney, the other one you fit manage and now e come dey hawk, buy kidney, buy kidney. If I dey talk when I dey, I dey laugh, say, oh yeah, rigadelaba. I found this next report quite shocking, so brace yourself. As Form 1 students continue to settle into their respective secondary schools in the country, many are yet to transition due to various challenges such as a lack of school fees. In Busia County, Brian Wandera, who managed 381 marks in his KCPE, is among pupils that are yet to commence the high school journey, with his challenge being finance related. The 16-year-old has with him a calling letter to Butula Boys High School in Busia County, but he is currently whiling away his time at home as efforts to secure him a bursary have failed. Now the boy wants to sell his kidney in order to raise the required fees. Niko tayari kutoa hata figo yangu kwa mtu yeyote ambaye anataka figo ili wauze, nipate tu vile nitaenda shule. Sioni sababu ya kukaa hapa nyumbani na nataka kusoma. Ukiangalia boma letu iko tu vile iko hivi. Sasa pia sisi tukikosa kufanikiwa, sasa sijui hapo mbele tutakuwa aje. Sasa ningependa tu msaada wote, sioni hali yoyote hapa nyumbani, nikikaa hapa nyumbani bila kusoma. Kama kuna mgonjwa yoyote ambaye anahitaji figo, tafadhali mimi niko tayari kutoa. Omlena, you work emlene, they wash any kidney. Like you shade the with training. This is a disgrace. So I dey read this news to my Kenyan fan or anybody. If una know this, but if una never give am the school fees, tell am make una write me for mock news or call this number. Just WhatsApp us this thing so that we will donate money for the school fees. Guy, no sell kidney because you understand, you still get more way to go. 16 years old. My life don dey tire. So if you koko reach 25, you understand? We koko reach 25, now 16, only your problem now you get now. You know, I will get girlfriend. If girlfriend call add your own, girlfriend family call add, your family people call add. Oh yeah, now. Waka she really take to shortage. You understand? No be everything na people go know. You know, say some of the language, you know, good make I talk am for English. You know, so YouTube and Facebook, they go. You understand? So all those irritate and no sure, it's a very, you understand, in the body. So you go just all those of it. Maybe before you go reach 50 now, you just sell your hand, sell your leg. That means, kwakanya, kiri, kiri, all those, how they call this small juju them, bush baby. You understand now? So don't do that again. Go straight to other news, no time. One of the Chibok girls wey dem kidnap, among the girls, about 300 or 200 or something wey dem kidnap that time. Okay, then. One don regain freedom. So about 100 or something still dey inside the, whether na the bush dem dey, I no know. Wetin even shock me as the girl dey come back, as the girl go as Chibok girls, e come back as Chibok mom with two kids. So I do me worry if we one, Ushoro man moment. Girl come with two children. Even do am level. So I hang your mom and this is a disgrace. I watch this thing, the thing touch me. Mama dey wait for pikin make come. The pikin come with two plus and three. Wey don born. Ojo ma bush una. They say that if she come with the husband, I no even know. Say those of una never watch am. Oh, yeah. Regardless. We begin in Borno State, northern Nigeria, where one more Chibok schoolgirl has regained her freedom after 7 years in Boko Haram captivity. The Borno State Governor, Babagana Zulum, reunited the girl with her mother at the State House this evening. The girl, identified as Ruth Pogo, is said to have returned with the man she was married off to. Now a Muslim, she appeared in a hijab holding her two children. In 2014, Boko Haram fighters raided a boarding school in Chibok town and kidnapped over 200 girls, triggering widespread condemnation and a campaign within and outside Nigeria for their release with the hashtag #BringBackOurGirls. Before now, over 100 of the girls had returned, and the governor says efforts are on to ensure the return of the others. We hope to get more very soon. The state government is collaborating with the Nigerian Army and other security agencies with a view to establishing a platform that will allow us to get more of them. We are trying to establish a non-kinetic nexus, therefore calling upon the parents of the Chibok girls to give maximum cooperation to the Borno State government and the Nigerian military so that we can work together and see how we can get the remaining ones, which is very important. They should be patient enough so that we can work together to recover the remaining children. But so far, so good. The one that we just received, she's doing well. And then we shall do everything possible to ensure that the remaining ones are received without any problem. Omena! All this Boko Haram, una no go fit make heaven. Una kidnap girl, person come back as woman with two children. Una never turn out to Muslim. I no need to even laugh for this, but I just wan cool myself. This is a disgrace to Nigeria. The president put am, una just dey there. Whether na corruption una dey fight or corruption dey fight, how him mona na him ko ya step down if we want ko ya service in na. This small girl wey go as student or person go school from school, una dem marry the girl, una no fit 7 years. Now e don born two. Who know the rest one? How many dem don born? In answer, he say if he ate three, oh, we Boko Haram na wan she do yo. Wan do more na yaga yaga. So I beg. This is a disgrace. All this kind of news go dey come outside from this country. People go dey say we are not. You understand? We need to fix this country. It's like this military, abi, democracy. So be helping me. They go just change this country to military regime so that everybody will just suffer because it's like because of say these children now, their papa no be in, they not dey into politics. They not get time for them. But in our politician children, under 5 minutes, they will not catch the kidnappers. Things will not stop. Be like say the poor people, this country no be our own, oh. Go straight to other news, no time. Northern group don provoke follow Nigeria and FBI. Na wure. He said the way FBI take treat the, you understand, wetin Abba Kyari do. Those of una no know am, na him dey so close give Hush Puppy. Say he know Hush Puppy because Hush Puppy dey like him native. Because Hush Puppy dey wear native. He say, so if you dey wear native, Hush Puppy go dey say, "Oh, wow, oh, wow, oh, wow," like ambulance. He say, na him dey come take tell Hush Puppy, "Hello, oh, not so you?" He say, "Yes." Na him come introduce am give him tailor. Na him Hushpuppi take send am 300 according to wetin you delete. You understand what I mean now? FBI say Hushpuppi confess am say him na very quick yahoo. This one no be even yahoo. Say na hotmail. It's a very hot mail. Say so dem need am for US to come answer some question. US wey people, okay, na you me, I don go there, they deny me visa twice. US where everybody dey go, na you dey fear to go. So US where if anybody, if even na 1 day visa, people dey, if you no even get transport fare, your enemy dey give you if you hear say you don get US visa. Na this brother no wan go. Na there the Northern group say Nehi Kaba, say they cannot take this, say Dabarba Shege. Banza. He say FBI breach human right and fundamental right. FBI and Nigeria police. He say dem for allow am to talk. I don't know whether the Northern group no see where they talk for Facebook. I no come even know. He say so dem want make dem review the something and make dem bring the everything come Nigeria, make Nigeria intelligence, na him, Nigeria intelligence or intelligence police to investigate the matter. Say, Nigeria get intelligent police agency wey fit dey investigate. If dem say yes, say so dem want that thing now to be trash here, and dem dey call on all Northern human rights lawyer not to allow their son to be wasted away like that. Say dem need help. Okay, then. Those of them never watch am. Rigadilabo. The roundtable primarily deliberated on three key issues that involve Abba Kyari and FBI saga, current security challenges, voter registration apathy, and came up with the following communique. Abba Kyari and FBI. Number one, participants at the roundtable critically reviewed the events that have unfolded since the reports of a purported indictment of Deputy Commissioner of Police Abba Kyari by a United States court for involvement in charges filed by the Federal Bureau of Investigations against a suspected fraudster, Raymond Abbas Hushpuppi. The roundtable specifically noted several procedural lapses bordering on breaches of international protocol in the supposed FBI attempt to trap DCP Kyari in the Hushpuppi affair, as well as the obvious haste by the Nigeria police authorities to strip him of his position with an immediate replacement. The roundtable resolved to demand the strict proof by the FBI of the slightest compliance with any one of the standard international diplomatic decorum and criminal justice procedures raised above. Two, to demand a review of the suspension of Mr. Kyari and an immediate revert to proper administrative procedures relating to discipline. Three, to transfer the ongoing investigation of Kyari's case by the police to the Nigeria Intelligence Agency, NIA, as a more competent body to handle such cases of international dimension. Four, to categorically insist on the non-repatriation of Kyari for trial in America for a case adequately covered by Nigerian laws and competently triable by Nigerian courts, and to call on all human rights lawyers and civil liberties organizations in the north to rise in defense of the rights of their son from victimization by ensuring fairness by all parties involved. Five, to remind the international community, particularly the US, that our bilateral friendship is guided by the principles of sovereignty and the standards that guide legitimate interference. Hence, their intervention, exclamations, and actions should not be drawn to discountenance Nigeria's unity by actions such as this one that tend to portray them as succumbing to the whimsical conclusions of other regions. Come now. This country is gone. This country is not for the poor. If na poor person, na enter FBI problem, EFCC for don reach there. Jan hang over rẹ kí frame rẹ. for Facebook and Instagram. Alleged crime. Dem don snap picture tire. As e be say this one na police, na we win now. All of una dey dodge. Na another group. So put the man wey dey read the something mumu. You another group leader, abi na wetin be im name? So una dey since this organization dey, na dem dey kidnap una people. Chibok girl, 7 years, on still dey bush. I yet take gborore. That one you never fit give order. So na only this one now, because say na rich man now. You know say, country na okay, say move forward o. Una dey feel say FBI na CID or na DSS. Before FBI can communicate with you, they don gather all your evidence from the ones, all those crime wey you dey commit from dream. I can gather it. I gather it. I can, they no dey carry dey move. Una no disgrace this country o. You see, this one na the way they dey do us here. Only now, the way they dey do us. If na rich man na commit the crime, they go say they dey investigate, investigate so that we go forget. But if na poor man, as me and you dey talk now, a lot of poor people dey okere, dey crèche. Nobody dey fight for them. But when e reach the rich people, people go dey fight. If Abba Kyari commit any crime, oh yeah, na kpo boy, hands I call where, because many of the police them. This one na just example to una, because many of una, una still enter another trouble. All those big, big police now, una just dey talk to so with army. Some of una wey go dey oppress the poor, oppress the poor, oppress the poor. Una go see say rich man commit crime. We go talk o, they go come use una take dey fight us. Una go come dey write us, come and answer some question. Una go come cage us. Una come waste our life for cell or prison. Una go enter, not just make us swear with FBI for you. That one go work well well. So una just dey do una job well. Everybody is equal in this country. Those of una wey dey use IGP take dey fight people for social media and the rest. I know una, I know una name. I no just call. One day, one day your own go call. FBI can you take waka boss right. Go straight to other news, no time. I wan use this news to take congratulate all the king wey don dey before Nigeria gain independence from 1960 down. All those kingdom, all those king dem. I wan tell una say una too much. May God bless una, because to my own notice, I don dey see am say na those ones na be the real king. Those ones from 1960 down to 1520, 1540, 1550, 1530, na una be the real king. The reason why I dey read this news na to all these upcoming king. No be the one wey dem die leave post for I dey talk o. All those upcoming king wey all these Nigeria politicians na dem na put una there. Una dey bring disgrace to king. Una no dey make people now wan respect king. So all the king dem na una na get this news. This one no be una know wetin I dey talk. I know say the thing go don dey touch una heart. E just be like the real pastor come dey see some fake pastor dey use the name of God in vain. Na so una group still be now, because a lot of people dey bring shame to una. All those cockroach king wey dey cause commotion, local government chairman never call meeting, una don run reach there. Club una go dey go, una go dey do short time, king go dey waka up and down, ogun everywhere you dey go, king wey no dey comot for palace, una dey go everywhere, una dey do short. Una dey even dey go, you understand, hotel. Àwọn hang me ko, eya ko kan àwọn do up and down, ko me hotel ko ke wo share. God dey come for una. I just dey read this news for una because I know from all those king dem, if una even swear sef, cockroach no go die. Talk less of human being. Una dey disgrace king. All the real king dem for Nigeria, una dey disgrace dem. Politicians don manipulate una. I no know how una even take be king sef. Una dey bring disgrace to this country, especially all these fake, fake king now dey talk, because we get the real ones. The real ones wey dey appoint people, with the ones wey dey die leave, but their kingdom na still real one. I dey talk to all these upcoming ones wey we no know, no be Queen Elizabeth put una, no be Ile-Ife or Oba of Benin or Sans of Sokoto, or I no even know where una take get the blood. You see, the blood, e kumu, ama na ama bona. Una go sell community land, dey give rubbish people. People no fit talk finish, una don send people to kill people, na una dey talk to. So, una stop this nonsense. And una dey disgrace king. Politician na go come dey call una, una don run, dey go meeting. Ah! In those days, king dey waka, if rain dey fall, rain no dey touch some king o. E dey do ashajere. People dey die. But now king go even talk say, hey, everybody dey waka dey go. You dey ask, una dey ask una sef say why? Because una don sell una right. Now let me dey read this news now, dey give all the Nigeria king. 'Cause very soon now, this 2023, some of una go dey take bribe. Una don kill una odidi. Una don kill una, una talk, una go talk, e go dey happen. King before na dem dey do wetin government dey do. Na government go dey ask una, what can we do? But now, na una go dey go meet government, hello. Any slot. King go dey date ghost worker. You cannot fight anything to your community. Nothing you fit bring come. Iye wo ke won hang orwe. Una stop those nonsense with una kunu blood, because we know the royal ones. So I dey talk to all the king for Nigerians. I say for Nigerians, no, for Nigeria, especially Africa, ma just, but na the Nigerian one I dey talk to, una know una sef. I no wan just call name. So all those ones wey all those local government chairman and councillor put, all those ones, king, you go, una stop am. Una dey give headache for this country. Una come dey talk say make everybody come bow down. Una no know say some of us sef, dem born us to be royal. Na here dey come say make we come bow down to una. Say I be Igwe, low down. Me, how? So take care of your community. Even if you be fake king, do nice job. And may God bless all the real king for Nigeria wey fight for us. Make sure say our area good. All this Eke king dey come scatter. May God bless all of una. Na so one king now dey call our pastor, say dem press am for night. How can winch press king? That's a disgrace. Winch go come dey press king. King go come dey dream bad dream. King ga ma nerun mu we. Wo wa ṣe, wo wo didi. Una stop all this nonsense wey una dey do so. I understand the rubbish. No, na una just to ime wo ko ya ma kolobi. Ama mi hang ime wo ki hanga. Ama yo te wo ko ya ma share. Una yo dey cut community land, dey sell up and down. Sell our oil, sell our cassava, sell. Stop those nonsense and take care of your community. As a king, you suppose know wetin you dey bring come the community. Una just sit down there with una big belle. I dey talk to the fake one o. No be all king be I dey talk to. Una know, I dey talk to the fake one. If one ruru aro say son evun emeri, una just dey chop community money up and down. Development una cannot bring. Nothing una cannot bring. Una just dey there, make dem call una king, king up and down. If you are a king and you no dey make sure say your community dey well, na only your community people dey help you. Shame unto you. And una dey bring disgrace to king. Now, for Nigeria now, most of the king now, dem no come dey respect them. People no come know history again. In those days when you hear king, you dey fear. Odidi ko mu we. Now you come hear king say, "Which king?" Because of the one I don't. Ah! Momo go straight on that man go talk more. Winch go dey press king. For the past how many years now, wey we dey complain say a lot of country dey take us for granted. Dem say na lie, nehi kaba. Italy embassy, Nigeria wey dey there, dem no dey do work. Most Morocco embassy, which is Nigeria embassy for Morocco, dem no dey do work. Egypt no go do work. Ghana, dem no dey do nothing. Our embassy to dem dey do their work na to even remake us wey be the Nigerians. I never see where US embassy for Nigeria here go come dey make their citizen wey dey here, wey dem wan renew passport. I no just understand which kind country we get wey everybody, someone, whether they inject una with spirit of thief o, and una dey dey front of church or front of mosque o. All these people are religion people. We go dey complain, none of una dey hear. Dem don finally catch one Nigerian ambassador go buy thing, whether so that the condom o, many Indonesia immigration come catch am. He come dey say, "I'm ambassador." Dem no wan even hear am. They bring ID card, they come say, they cram am. Ka nyo ho ere. They come press am. You know the way they dey press, when we say they press person for night. Na so they dey press am. The guy go dey shout, "I can't breathe. I can't." Ajoma. Then any press am shit, black shit for body. This one, this is a disgrace to our country. Those of you never watch am, oh yeah, regarding Baba. My neck! No! I can't breathe! No, I can't breathe! We want I can't breathe! Huh? Ah! No, Indonesia, man! Huh? Ah! Come Indonesia! Ah! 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 Omena! See the way you dey shout like woman wey wan born. Wow, munumekere. You no see your life. They don dey tell you this thing, wetin they dey do us. Nothing una dey do. India own don see cash you on when I can, they go press measles enter your body. All those India, all those our ambassador for India, go dey yawn. Una cannot take care of una citizen. Una cannot fight for them. Everywhere. Despite say Nigeria stubborn, we good ones dey. The good ones say go dey complain say see wetin they do us o. E play am wayo. Una just dey there. They go see come sef do paper for them. Una just dey scam them up and down. Just passport, una come behave like God. They go, you know, I get their number. We go send them. They go press. I can't you all this Indonesia, abi na una no dey try. I want supposed to now. See head. Go straight on that news, no time. Those of una wey dey shout, "Cut soap for me, cut soap for me." Wey una no wan work. If people don dey make am dey go, na that time una go just say, "Ooh, hey, make they connect me na, make they connect me na." You wan just from halfway become a rich man. You no go know how to start something. You wan just jump come. If you just see somebody, "Obi Cubana, make they cut soap for me na." Obi Cubana, una just dey inbox, dey write say, "Make they show me way na." They don really show one boy way. Every time go dey shout, "Cut soap for me." I cut his soap already. One 35 years old boy say, "Anakpona boy." Say don tire, he wan make am through express. Cut soap. He come go meet native doctor. Native doctor sef for the past 2 years, nobody don come do juju. Even the juju, the native doctor juju don run leave am. He dey even dey work now for Dubai as cleaner for their train. Native doctor dey there, frustrated native doctor. This boy come come say he wan do juju. Native doctor say, "How?" He say he wan do ritual, he wan get money fast fast. Native doctor dey tell am, he say, "No." Na he come even dey tell the native doctor how they dey do am. Say he need one wey they go use human being take do. Native doctor now, he tire. Now he call another native doctor. "Oh, yeah, na. Omo vo bobo na. Na no, no ritual." The other one wey they call say, see, they find way go take do ritual because their business no dey do well again. They call queue go do ritual to take do ritual for theirself. But even pay me, they call slice am. Una know the way they slice meat for ground. They call dey sell am, the heart 15,000, one part of the hand 20,000. The eye, but I don't know how much they sell the ekwakwara kpona buno. Ogene because say me ranu. You understand? Although if you go back showing now, because whether you see dey ground now, people if una wan buy, una fit cut out them. They call use am do blood money now. The native doctor say the thing wey they even use the guy take do not work. That means the guy, the hungry bitter enter his spirit. His spirit no even bring money. The business no flow. They sell head give some people, sell part give some. Ashunu sonateji. Omena, some of all these young boy, what we dey talk na say, juju no dey anywhere. This life, you must work hard. One must you want. But some of una, when I just see somebody dey buy drink, they gonna see Dorime, Ebrasion, Le Hon. From here, you wan do wetin that person do. Like say you and I get the same spirit. Okada, here, here, Okada. So some people don use Okada build house. Why some still dey suffer? Na so life be. Somebody, you can even work for Shell, you no build one house. You can even work for the biggest hotel or Aso Rock sef. You can work for Aso Rock with the president. You no fit see build house. This life, you must know your feet and you must work hard. Cut soap for me, cut soap for me. I cut akpore. I dey beg all the youth. Anything wey you use black power collect, e go only last small. Which e go collect you share. For night, you no fit sleep. You come dey do like this. You come dey disturb people life because some of una wey just dey drink with people for bar till day break, una no know why una dey drink with them. Because some of them no fit dey sleep. Before they go close eye, people wey dey kill up, since wey they do go don dey come. So mind, go work, any work, do am well with your heart. You go blow. Now the life don change. E no be like say they must connect you again. Now this is visual world. You can dey online, make money, no be Yahoo. Women na Yahoo. Do something meaningful. Nigeria youth. Forget all this Nigeria film wey una watch. Person no do ritual, e no go make am. If person hand no stay, e no go make am. Okay, na one. You can make am. Rich people dey, plenty dey, their hand no stain. Before una go get one mentality, say any rich man, una reach their house, they say stay here. You come dey look where dark, whether something dey, whether they wan kill you. Stop all those mentality and go and work. And all the youth wey dey go take something for Black Power to do something so, wey something go backfire you, e go be like say dem swear for you. No disturb any pastor with prayer or fasting. And all this pastor na dey even dey sorry for them. If you see anyone wey no hear word, go put him hand for bad thing. Tell am make he fast him own fast, no fast for am. Rubbish. Go straight to other news, no time. For Ghana, no be small kasala dey burst. Ogene. This one na real strong case. For one place wey dem dey call Teshie for Accra, I no know whether dem get some spiritual problem. People dey drag some kind thing. Na there na some guys dey carry kerosene, matches, lighter, gun. If you see bullet. So and for night, night dem take show as dem show. Oh yeah, and the juju dey even dey sleep. The juju dey sleep because the juju say e go one place wey dem dey call, you understand now? Go carry some kind girls. I no need to dey call the place name. Na go dey talk say, "Para, you don spoil." No, you understand? So the thing, e take some tramadol because e make e sleep. As e dey sleep, e come dey see say e leg dey hot. E leg come dey hot am. Ah, the juju come dey say, "Ah, me no care. Kwe, me no care." Before e see am, the fire don burn the trouser and there shout, "Make dem run come, Agerio." Juju come fly window. No be small shooting. Dem burn his shrine reach ground. As I dey even dey talk to you now, the juju dey 37. E don report to police say e wan make dem bring everybody to book. Dem come dey even dey answer say, "How far? Wetin? You no fit." He say e no fit even fight the people. Say because the gun wey dem carry, e never see that kind gun once. The juju now dey even dey call Amadioha Ogun for this side, make dem come rescue am. Say because if Africa politicians, you understand, dem get problem, dem dey call each other. You know say our president fit call Ghana president, "How far? How can we do this thing?" I no know say juju dey call each other before. You understand? Because e say Amadioha come Ghana for the Yam festival because Ghana people, Igbo people get king for Ghana. You understand? So dem dey bring Amadioha from Nigeria here, dey go for the Yam festival. Na there he and this Teshie juju dem take meet. So the Teshie juju come even give am one girl for Labadi Beach wey the Amadioha dey date. So now e don call Amadioha. He say Amadioha no dey pick call. So make una share this news whether Amadioha go see, because he need the help. Those of you never we watch out when dem burn juju house. Oh yeah, regard this life. N'ani yɛ fo, n'ani yɛ fo, n'ani yɛ fo. Bia o, bia o, bia o. Dabi. Omrana, wetin even pay the juju, the baby things wey e buy, because one of the girl get belle, the baby things wey e buy, all of them burn. He say now dem wan do am kwe, massa. How dem wan run the matter now? So make una try help the juju now. No time, we go straight. Our pastor wey dey speak English pass everybody, pass even the white people wey bring English come. He speak their language pass am because they no know say English na language. Chris Okotie don burst out with another strong one. He say for the past how many years now, na so he dey look TB Joshua who be of Unru. He say TB Joshua come because they say his name na Joshua. Do you know what is Joshua under the Greek word and the Latin word? Joshua mean Jesus. Say they pirate himself like Jesus. Put TB Joshua, so you dey even dey pirate yourself. You don't know say the guy dey worship with one eye. He say God dey look am from there. Now he come redo, he come call a church Synagogue Church of All Nation. He say because when Jesus Christ dey preach, he dey preach for all nation to another nation, and na synagogue na he dey go. See, so he call the one who do like say na he be the Messiah. He call dey do things, then he call dey sell image, picture to people. He say a lot of people don't know say he come in a different way, because some people fit say, when they talk say many prophets shall come in my name, 666, people call dey find six. He say no, some can come with 44, some can come with 00, some can come with 66. He say, wait, see these things. Now I know say, oh, Okpemuko Donios, those of them never watch how they talk am. Yeah, Rikadela. All names and manifestations were telescoped into one name, Yeshua, or Joshua, which means Jehovah is salvation. That is the name that Joshua claims, and he took that name to show his equality with the Lord Jesus. Because if he took any other name, then it would appear that he was subservient to Christ. That is why he bore the name Joshua, so that he would testify to this generation that he is another Jesus. Now, not only did he take the name Joshua, but if you look at his ministry, you would find that his church or his ministry is called Synagogue Church of All Nations. Now, he did that deliberately because when Jesus was on earth, there was no church. Jesus walked in a synagogue. And so if he is going to equate himself with Jesus, he has to follow the same pattern. And so he calls his ministry a synagogue because that's where Jesus walked. And if you look at the progression, when Jesus was on earth, he walked in a synagogue. But after his death, his burial, his resurrection, his ascension, the church came into being in the second chapter of the book of Acts. So now he walks in his church. So look at the concatenation. You have Jesus first in the synagogue, and now he's in the church. And Joshua follows the same pattern. First he has synagogue, then the word church. Synagogue, church of all nations. So he can follow the same pattern as the Lord Jesus. Not only that, he takes unto himself the title of the Lord Jesus, Emmanuel. Because in the book of Isaiah, the prophet prophesied that God will show Israel a sign, because the virgin will give birth and shall call the name of that child Emmanuel, which Matthew interprets to us as God with us. Shemo Okotie, we greet you. You sabi analyze. I like this man, eh? You know when I take like am? Na when only one come church on Sunday, come say God tell am make he write letter. God send am to write letter to APC and PDP. Make dem put am as president. God o, na him send am make go tell dem. Even the gods, PDP and APC no hear this. Those of them never watch am. Oh yeah, Rigadilaba. So the Lord asked me to write a letter to the chairman of the PDP and the chairman of the APC, asking them not to field any presidential candidates and that they should adopt me as their consensus candidate. When he clinches God send am message sef. This one wey dey take about Greek and like this. Na I say, you say God say make you tell PDP and APC. Now dem no gree now. We no come know wetin God do dem. You see how una dey use God name in vain? I watch this video wey dey talk about TB Joshua. I come dey even dey look you like say, Artemis arrive. You understand that? You no fit understand that. That one a big parable. You know, I for give you reply, but I get person wey strong reach all the pastor for Nigeria. I too like this man. The man strong reach all pastor. He don talk about them. Those of you never watch the reply with this man. Now this man, he don fit give you this thing since 2019 or one thing. I talk this talk. Na this reply fit this comment wey you dey so, the way you take dey analyse, time wey you take dey work, how dem take vote for you. Person wey don die, now you go dey talk about so. This man go, na reply na fit you. Those of you never watch am. Wait, Rigadilaba. Pastor Chris Okotie, who now said Lord has ministered to him to be president this year, and that God has not disappointed this man. This man has married. There was a time he married a woman who was a former wife to his friend that died, and one day came to church and said he has divorced the woman. I mean, this is a man who has lost like three women, but now God is now ministering to him to lead us in this country. This is Pastor Chris Okotie, sir. Have you seen, sir, anybody who drive any branded car that belongs to Okotie? I don't know why you are so worried. No, Fresh Party, sir. That's the name of the party. I don't know why you know. No, the Fresh Party. You need, right from when he was University of Lagos. Yes, sir. He has mental problem. Not Chris Okotie. I'm not No, no, no. This man is strong, reach all the pastor for Nigeria. You understand? And all of them go dey dodge am. Na this man is supposed to even dey reply. Na this one dey alive. Fight these people wey dey alive. Fight this one. You dey there, TB Joshua wey don die, go wey wan go face him own. Now you come dey still dey talk about. Igba rẹ, igba pọ rẹ, ológbò pẹ́mu rẹ tó. Jericho. Go straight on that news. Oh boy, ayé ṣe fi ó ní. So my people, if you like wetin I wear, na Posoko dey run am. Okay, na carry am. Oh God. You see the way I balance? Na the shirt that make me balance. So if you like wetin I wear, na Posoko na dey run am. So na im number be this. You can call am, tell am anything wey you want. I gauge, I gauge your kakewe. Oya kewe, I gauge, everything don go. So my people, we'll go straight on that news, no time. So my people, na here we take round up. My name is Reme Piri Parapata Yang Pata Yang Pata Pogina Pogina Gbogbo Eke Parara one of Africa. Agbogbo di Maggi. You're not the first person to buy Maggi to take cook. Momo. Yeah, we blow, we blow, we blow. Because blow my memory. Parara wan talk truth o. Mock news wan talk sense o. Parara wan open mouth again o. Hey, hey, hey. Parara dey talk bitter truth. Bitter truth dey pain the better people. Mock news tell the people truth. Pa, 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 Parara Mock News, sponsored by Vakil 20.